Pria ini tiba-tiba kaget dan terbangun di dalam lemari es dan dia merasa sangat kedinginan. Dia mencoba untuk mengeluarkan diri dari lemari es itu, namun pintu itu langsung tertutup dan rusak, teman-teman. Tak cukup sampai di situ, dia menemukan alat untuk mencongkel pintu itu namun tidak berhasil. Dan tetap dia berusaha untuk merusakkan freezer itu agar tidak kedinginan dan berhasil. Dan ternyata ada yang membuka pintu. Ternyata dia ada di ruang jenazah.